Peresitedi ni noda vanua lomani ko Viti. Ina vanua vakaturaga, taumata levu, turaga na taukei Bolatagane, gone turaga na Tui Malua. Oi, oi, oi. Muru dana tiko beka na turaga. Bogi ni siga vinaka ni dau. Sa vakacakamata tiko beka mai na muru dela ni soso vakaturaga. Dua na ilakolako malumalumu. Lakolako beka muru sa kilakila tiko ke na nomuru mataivalu vanua ni Drua. Me vaka na kena ivalavala ni veitataunaki ni bera ni biu vanua, sokowasa ena vuku ni vakacibi valu vakararavi. Uda na tiko beka na turaga, dua na vesu waka vujivuji lailai tayaga. Levu. Sa toka na nomuru mata. Sa tei sevusevu tiko beka. Cauravou. Keira curu tiko beka mai na itikotiko vakaturaga. Bulubulu ni dau. Ida sa vakavinavinaka sara vakalevu. Na yalo vakaturaga, na yalo vakatamu. Dola saka tiko na itikotiko vakaturaga kei na kena matanikatuba ni yalo loloma. Ka ra ciqomi saka tiko na bulubulu vinaka ni dau. Au tiko saka na kemuni serau. Au vakalilica e dua na qalumu ni qomu tayaga. Sa wili tiko beka me tei nodra itatau na nomuru mataivalu. Na kamunaga na vatu ni vanua. Sa sere saka tiko mai na itikotiko ni veimatataki ni rakavi noda vanua lomani ko Viti. Na kena peresitedi, na vanua vakaturaga na yatena, gone turaga na Roko Tui Kiu. Turaga chairman. Sau kei Mualevu, gone turaga na Tui Mavana, turaga CEO. Sa tiko tale ga na kena vakailesilesi e cake mai na nomuru soqosoqo ni rakavi ni Drua. Sa toka na kena CEO, Bolatagane, nodra tikotiko na gone turaga na Tui Igiladi. Ira sa toka tale ga na kena vakailesilesi, tau ni veivakatavulici. Sa toka na kena liga ni wau, mataivalu vanua. Ira na cauravou. Ra sa vakacakamata tiko mai na bogi vinaka ni dau. Kamunaga vakaturaga sa sere saka tiko mai na vanua. Mai Kubuna, nodra itikotiko na gone turaga na Tui Kaba, turaga na Vunivalu. Naka. Matanitu qaqa veiwekani Tovata. Noqu loma ni vale, e Burebasaga, nodra itikotiko na gone marama bale Roko Tui Dreketi, turaga na Vunivalu. Bogibogi ni Davu, dua na bogibogi talei. Ira vavaca tiko mai na sa levu balavu mai na muaira ni noda vanua, ena vanua vakaturaga na Vatulevu. Na vanua sa mai kele tiko beka ke na Waqa Drua na kena vakavakarautaki loma ni vica na vula sa kora. Eda sa dabe tiko na kena isa mataivalu na bogibogi ni Davu. Sa dua na ira nodra vakavinavinaka ni ra cadra mai na vanua vakaturaga, ni bulabula vinaka saka tiko yani na turaga. Me vaka na kena ivalavala sa tuberi saka tiko na kamunaga, sa tei nodra itatau. Me vaka ni ivalavala, dratou tiko na noda qase mada, dratou kilai tani kina iTaukei. Ni bera ni biu vanua tiko yani na nomuru mataivalu, sa kerei saka tiko na nomuru veivakalougatataki na gone turaga. Ke taubale beka so na vosa, se so beka na ivukivuki e sega beka ni matau, nomuni serau, se muru rogoca beka so na italanoa e sega beka ni taudonu, sa kerei saka na nomuni veivuke. Sa kerea tiko na cauravou me qai salamuri kedra tiko na nomuni veivakalougatataki kei na sau kei na loloma ena vuku ni tavi levu na nodra na vakacibi valu tiko ena vuku ni Super Rugby Pasifika ena yabaki 2023. Mani balabalavu na vosa ni kamunaga. Na vatu ni vanua sa sosoraki saka tiko yani ki na vanua vakaturaga. I Caumatalevu, nodra tiko i Bolatagane, nodra tikotiko na gone turaga Tui Macuata. Kei na kena iliu, kei na kena imuri. Atu! Au vura. Sa Sa lako tu na kena davui. Sa buki oti tu na druadrua. Sa vakarau sere dali na ilakolako ni kena kau na yaca ni noda vanua. Dou sa cabe mai na qaqa, dou sa cabe mai na kacivi. Dou na kauta yani na waqa ni Viti kei na matanicagi e va. Dou na lai kauta mai kina na qaqa. Na kena tabua sa mai tuberi, na kena yaqona sa mai sevuraki, sa ciqomi na siga nikua. Sa vakadeitaki tiko na ilakolako, ilakolako ni kena valataki na vanua, na lakolako ni kena lai sevutaki na taledi, na ilakolako ni kena lai vakaraitaki na lesilesi ni kacikaci, lesilesi ni Kalou ki na nomudou dui bula duadua. Na ilakolako ena tukunikataki ena veitabagauna sa tu mai liu. Na isausau dou na lai yacova, na veika dou na lai rawata mai, ena sega walega ni rogo vinaka kina o Viti, ena rogo vinaka kina nomudou vanua, nomudou mataqali, nomudou yavusa, nomudou itokatoka, na nomudou vuvale, vakabibi vei na nomudou kawa vei siga ni mataka. Dou lako tiko na qaqa. Keimami tiko mai na qaqa. Dou lako tiko na veimaroroi ni Kalou. Keimami tiko yani ena veimasulaki. Dou lako tiko yani na kena lai vakayacori na itavi. Keimami na veitokoni tiko yani i Viti. Dou sa yaco mai na kena vale. Au sa dau vakaraitaka oti. Qo na vale ni tutu ni vanua i Viti. Na veika o kila ni lomatarotaro kina, na veika o ni kila ena vakataotao ni dua na ka na, ni biuta tu mai kei vei au. Ni lako ena galala. Ni vakayacora na ka o ni sa kacivi kina. Au sa laveta tu na Tamana na masarau i lagi. Masuta na Kalou bula, me na qai vakasobura tu na nona veivakalougatataki. Me na qai vakatauca na kena uca, ni sa na taumuri, ni sa na vakadeitaki na ilakolako. Sa tau oti na kena uca na mataka nikua. Sa vo na kena taumuri, na vakadeitaki tiko na ilakolako. Liutaki kemudou tiko na Kalou, dei tiko na vanua o Viti. Mana. E, dina. Kacivi saka tiko na kamunaga. Kacivi saka tiko na vanua. Au saka tiko na noda ioka. Viti saka na kamunaga, kei na kena itukutuku, na ivakaraitaki saka tiko ni lakolako ni siga edaidai, sa tiko saka na kena isevusevu. Ciqoma saka tiko. Taba ni vanua o Viti, kei na vale ni valavala cecere. Gone turaga saka na President. Na noda itikotiko saka oqo turaga mai Caumatalevu. Mai turaga na taukei baleta ga ni Viti na vale. Ciqomi saka tiko na kamunaga ena rokova kei na doka, na kena ivalavala sa tuberi saka na siga edaidai. Dou sa basika saka tiko mai na 11. Na kena vale ni volavola ni rakavi ena nodra vanua. Dou sa dabe saka tiko na iotu marama ni veiqaravi. Gone turaga na Vunivola Tudei, gone turaga na chairman. Sa dabe saka tale tiko ga na dau ni veituberi. Sa dabe saka tiko na liga qaqa ni veituberi. Kena itikotiko saka vua turaga mai na yatena, bera saka na gone turaga na Roko Tui Kina. Taukei Mualevu, bera saka na gone turaga na Tui Mavana. Kena veitikotiko saka vua turaga, na kena veimatanikatuba, au sa kalavata saka tiko, au sa kerei meu sa. Sa cavuta saka tiko ga na matanitu vanua saka e tolu, i Kubuna vei ira saka na gone turaga na Tui Kaba na Vunivalu. Burebasaga vei ira saka na gone marama bale na Tui Dreketi na gone turaga na Vunivalu. Matanitu veiwekani, veilomani, dau cakacaka vata na matanitu. Viti saka tiko mai na kamunaga ni vakarau me dau biuta saka tiko na noda itikotiko. Dau dabe saka mai na itikotiko sa dabe saka tiko kina na gone turaga na tama ni vanua saka oti. Sa itavi saka tiko. Lewe ni vuvale ni vakarau ni da lai qarava e dua na itavi. Da na dau tatau ga vei ira na tamata. Kena ivalavala dau cabe saka mai kina ni siga edaidai, e sega saka ni dua na itovo vou. Na itovo makawa sa ra dau qarava saka tiko ga mai o ira na tuakamudou e liu. Dau basika tiko mai ni siga edaidai mo dau vakadei saka tiko ga ni lakolako vakarau mo dau dua na mai qarava. Vakarau mo dau biuta saka tiko na toba ni noda vanua. Dou na qai curu mai na kena mata ni daveta ni dou caka saka yani mo dou sa soka yani toba. Nomudou cabe saka tiko mai sa tu na inakidaki levu. Dou gadreva saka tiko me dou vagalalataki mai na voravora ni ua ena dou na qai lai sokota. Kena veidaveta, kena veicakau. Se cava saka ga e dau vakatatao ni soko. Au sa rogoca ni sa ra laveta saka tiko na kamunaga na gone turaga na President. Era sa vakavinavinakataka tiko na nomudou cabe mai na siga. E levu era kacivi. Kemudou oqo dou sa digitaki. Sa nuitaki saka tiko ni dou na qai vakataudeitaka vei ira na lewe ni vanua e Viti. Sega ni ka ni vakacalaka na nomudou kacivi ki na itavi bibi dou vakarau mo dou rawata. E sa usutu levu saka ga ni lakolako. Ni gadrevi saka tiko me tudei na nomudou soko mo dou dau cakacaka vata, dau veilomani, dau duavata, na ka ni rarama vinaka na gaunisala kei na draki ni nomudou veiqaravi. Ni sa totaki kemudou saka tiko na noda Kalou. Sara vakalevu. Viti saka na kamunaga e vua na noda Kalou bula. E sobu saka tiko na nona vakacegu, na nona veivakalou. Kalougata saka tiko. Qaqa saka tiko. E tini ni drua me cabe yani ki na tavata cecere ni veiqaravi me vaka na gaunisala dou sa vakavakarau saka tiko. Totaki kemudou saka tiko na noda Kalou bula, ko dou vakaliuca saka tiko ga ena veitiki ni liutaki kemudou tiko na noda ilakolako. Rawati tu vakavinaka na veika dou sa gagadre voli kina. Me cecebue saka tiko na droti ni noda vanua me vaka na gaunisala dou cabe saka mai kina ni siga edaidai. Levu saka tiko na veigauna vinaka, vagalalataki na mavoa kei na ka ni veivakacalakataki. Dou tudei ena nomudou cabe saka mai na siga edaidai. Ra kalougata saka tiko na gone turaga na peresitedi kei na kena liga ni veiqaravi sa tu e vale na siga edaidai. Noda iliuliu vata tiko mada ga o Jisu Karisito. Sautu saka tiko mada ga na noda vanua ena veisiga ni mataka. Mana. Ei, sa toka saka mada. Kamunaga saka kei na kena isevusevu saka e levu. Ka liu, ka liu, ka liu, ka liu. We, do, amudo, do, amudo, do. Vinaka saka. Vinaka. To the management, the chairman and management of the Drua team, first of all, let me say that this morning I'm really honored and privileged to have you here to come and present your tatau. As you know, this is something that the iTaukei is special for. It's just to come in and just inform the vanua that you'll be leaving our shores, going out to foreign land to quest, to seek on the quest, to seek victory. And with the presentation of the tabua and the yaqona signifies that I have accepted it and I have given my blessing. And the team, all of the teams here, that they are going to represent not only Fiji Rugby Union, but the whole of Fiji, its people, their families, and the future generations. They are going to leave a footprint that I think you'll have a hard time the next few years to choose who's going to be member of the Drua team. Now they're setting the example, they're setting the pace and lifting the bar, and I know that this year is going to be one of the best years in Fiji rugby. And I'm thankful that everything is going on, coming back to normalcy now after the elections. We have now gone on our, people have started going back to work, and after the pandemic, challenges that we have gone through, but we have survived. We have overcome that. And now that we are in a position at the Super Rugby level, I know, I'm confident, and that with your leadership, with the management and the chairman, I know we have brighter days ahead. Those few words, I'd like to thank you for your being here today. Ke sa tiko na turaga na lewe ni timi, kemudou na cauravou. Au vakaluluvi kemudou ga na vosa. A tukuna o Saula, tukuna o koya, ni warerevaki ira na tamata ka varogo ki na nodra vosa. Ni warerevaki ira na tamata ka varogo ki na nodra vosa. Na lakolako ni valataki vanua. Levu na gauna da dau lako vaqo, so na gauna da lesu ni rawata na qaqa. Dau lako yani keda, da kila keda na kai Viti. Dua ga na ka lelevu qo, da namunamuraki yani na vosa. Io, kemudou, dou kakua ni vakarorogo ki na nodra vosa na tamata. Dou vakarorogo ki na nomudou, na ka dou sa vakarautaki kina, na ka dou a vakabauta ni dou na yaco mai na siga nikua. Dou rai vakayacori. Dou vakarorogo ki na yalomudou i loma. Na cava e kacivi iko kina, na cava e soli kina vei iko na taledi mo mai qito, mo matataki Viti. Nomudou siga nikua. Dou sa mai tatau, dou sa na kauta yani na yaca i Viti. Dou sa raica na lewe ni vanua i Viti era vakamuri kemudou. Sega ga ni Viti, vuravura. O ira wekada era tu mai valagi, dua na ka nodra tokoni kemudou tu. Dou kakua ni vakarorogo ki na vosa ni tamata. Dou vakarorogo ki na ka dou sa veitalanoataka, na ka dou sa tuvatuva kina. Na ilakolako ni noda lakolako keda, au dau tukuna tu ga o yau, e rua ga na vunau levu i vuravura oqo. Na talairawarawa ga na vakarorogo. Kevaka da sa talairawarawa da vakarorogo, sega ni dua na ka na dredre vei keda. Rawa ni sa vakarautaki mai vavinaka, ni sa lai vakarorogo wale yani na ituvatuva sa tu. Sa sala vata kei kemudou na noqu vakanuinui vinaka. Vei keirau na matavuvale, keirau kei na radini vale, kei keimami kece sara i ke. Tou sa nanamaki tiko Yaco vei iratou na makubuqu na nanamaki tiko ni ra na totaki kemudou tiko na nodratou nala. Nomuni na gole yani. Ke a rawarawa tu dua na gauna mo na sala vata kei kemudou. Dua na gauna me tou na wavoki vata tu, dou lai valataki vanua ni ka. Keitou na veitokoni tu yani na wekamuni ena iqasiqasi. Sa dei tu na ilakolako, sa cila oti tu na kena siga me vaka au sa tukuna oti. Sa siga damu tu na vanua. Sa buka oti tu na kena druadrua. Sa liu mai na kena cagi. Sa vo ga kemudou. Mai rogo levu tiko na domoqu ena siga nikua, mai vakadeitaki kemudou ga na nomudou ilakolako. Sega ni balavu, sa vaya na ka levu. Bravo, mada.